Nunca olvidaré el día en que el chavo dejó de reír. Yo siempre fui el niño mimado de la vecindad, lo sé. Tenía mi pelota nueva, mi bicicleta roja y mi mamá siempre me defendía, aunque no tuviera razón. Pero, en el fondo, todos sabíamos que el chavo era diferente. No solo por su pobreza o por vivir dentro de ese barril mugriento, sino porque, a veces, cuando creía que nadie lo veía, se quedaba mirando a la nada, como si escuchara algo que los demás no podíamos oír. Al principio creí que solo era su imaginación. El profesor Girafales decía que los niños solitarios tienden a inventarse amigos invisibles. Pero lo que el chavo decía escuchar no era un amigo. Eran voces del barril. Recuerdo que una tarde, mientras jugábamos a la pelota en el patio, la pelota rodó hasta el barril. Fui corriendo detrás de ella, pero el chavo me detuvo bruscamente. Me tomó del brazo con una fuerza que no creí que tuviera y me dijo con voz temblorosa: "No la toques, Kiko. Está hablando". ¿Hablando? Reí, pensando que era otra de sus tonterías. Sí. El barril está despierto hoy. Me reí fuerte, tanto que me dolió la barriga, pero el chavo no se rió. Tenía los ojos muy abiertos, fijos en el hueco oscuro del barril, como si algo lo estuviera observando desde dentro. Luego, bajó la voz y añadió: "Dice que quiere jugar conmigo". Esa noche soñé con el barril. En el sueño, no estaba vacío. Algo dentro respiraba, algo que no tenía forma ni rostro, pero sabía mi nombre. Kiko. Kiko. Susurraba. Me desperté sudando, y durante días no quise acercarme al barril. Pero el chavo sí lo hacía. Cada vez más. A veces lo encontraba hablando solo, murmurando frases incomprensibles mientras metía la cabeza dentro del barril. Cuando lo llamaba, tardaba varios segundos en reaccionar, como si lo estuviera despertando de un trance. ¿Con quién hablas, chavo?, le pregunté una tarde. Con nadie. Respondía rápido. Es que el barril se siente solo. Empecé a contárselo a mi mamá, pero ella solo me dijo que no me juntara tanto con ese niño raro. Lo intenté, de verdad que sí, pero era imposible no notarlo. Algo en él estaba cambiando. Ya no pedía tortas de jamón con su voz alegre. Ahora las exigía con una mirada fría, vacía. Y si alguien lo molestaba, ya no lloraba ni corría a esconderse. Simplemente se quedaba quieto. Y sonreía. Esa sonrisa me helaba los huesos. Un día, cuando el profesor Girafales vino a darle clases a la Popis y a mí, el chavo apareció de repente, con la cara sucia y las manos manchadas de algo oscuro. El profesor lo miró con disgusto. Chavo, ¿qué haces así? ¿Dónde te ensuciaste? El chavo lo miró fijamente y murmuró: No es tierra, profesor. Es lo que queda cuando alguien desaparece. Todos nos quedamos callados. Girafales se enojó, creyendo que era una broma de mal gusto. Pero yo vi sus manos temblar. No era tierra. Era algo más espeso. Esa noche, don Ramón desapareció. Doña Florinda pensó que había huido para no pagar la renta. El señor Barriga vino varias veces a buscarlo, pero no encontraron nada. Solo su gorra tirada detrás del barril. A partir de ese día, el chavo ya no dormía. Lo veía en el patio a medianoche, sentado frente al barril, hablando con alguien, sonriendo de una forma que no era humana. A veces, juraría que el barril le contestaba. ¿Qué te dice? Me atreví a preguntar una vez. Me enseña cosas. Susurró. Cosas que ustedes no entienden. ¿Qué cosas? El chavo se inclinó hacia mí, tan cerca que pude sentir su aliento podrido. Me enseña cómo hacer que dejen de molestarme. Luego se fue corriendo y se metió al barril. No lo volví a ver hasta el día siguiente. Al amanecer, el patio estaba lleno de moscas. Y en el suelo, había un charco oscuro, espeso, justo donde antes estaba la gorra de don Ramón. Nadie dijo nada. Nadie quería creerlo. Pero yo vi al chavo salir del barril, sonriendo. Tenía la mirada brillante, pero no de alegría. Era otra cosa. Una chispa enfermiza, como si dentro de sus ojos hubiera algo más mirando a través de él. Las cosas comenzaron a ponerse aún más raras después de eso. La Popis empezó a enfermarse. Tosía sin parar, decía que soñaba con don Ramón de pie junto al barril, pidiéndole que no lo dejara salir. Una noche la escuché gritar. Cuando corrimos todos al patio, el chavo estaba parado frente a su ventana, con la cabeza inclinada y las manos cubiertas de sangre.
La Popis ya no respiraba. Fue el barril, dijo el chavo con una voz tranquila, casi dulce. Ella lo despertó. Doña Florinda le dio una bofetada que resonó por toda la vecindad, pero el chavo no se movió. Ni siquiera parpadeó. Solo sonrió, una sonrisa que parecía abrirse demasiado, como si su cara se desgarrara por dentro. Esa noche, el barril olía a carne podrida. Intenté convencer a mi mamá de irnos de la vecindad, pero ella no me escuchó. Decía que el pobre niño estaba loco y que pronto lo llevarían a un hospital. Pero nadie vino. Ni la policía, ni el señor Barriga, ni el profesor Girafales. Uno a uno, todos desaparecían. Y cada vez que eso pasaba, el chavo se veía más completo. Más fuerte. A veces lo veía hablando solo en el patio, repitiendo las mismas palabras una y otra vez. El barril me lo pidió. Tengo que alimentarlo. Y a partir de entonces, ya no dormí más. Cada noche escuchaba ruidos dentro del barril. Golpes, susurros, risas ahogadas. Y entre los murmullos, juraría que escuché mi nombre. Kiko. Decía la voz. Ya casi es tu turno. Yo sabía que tarde o temprano el chavo vendría por mí. Porque el barril nunca se saciaba. Desde que la Popis murió, la vecindad se volvió un lugar en silencio. Nadie salía de sus casas. Ni siquiera los perros callejeros se atrevían a cruzar el patio. Había algo en el aire, un olor dulzón, como hierro y podredumbre mezclados, que se metía por la nariz y no te dejaba dormir. El chavo, en cambio, parecía disfrutarlo. Pasaba horas enteras junto al barril, murmurando cosas que no entendía, dibujando símbolos extraños en el suelo con un palo mojado en algo oscuro. A veces creía oírlo reír. Pero no era su risa normal. Era una risa rota, irregular, como si varias voces se mezclaran al mismo tiempo. Una tarde, cuando la luz del sol se apagaba y el cielo se pintaba rojo, decidí seguirlo. No sé por qué lo hice. Tal vez por curiosidad, o porque aún quedaba algo de compasión en mí. Tal vez, muy en el fondo, seguía considerando al chavo mi amigo. Lo vi meterse dentro del barril. No asomarse, ni esconderse, ni agacharse. No. Entró. Todo su cuerpo desapareció dentro, como si el barril fuera un agujero sin fondo. Y yo. Me quedé congelado. El barril era pequeño, todos lo sabíamos. No cabía ni un niño. Pero el chavo no solo cabía, sino que adentro parecía moverse, como si el espacio se estirara para recibirlo. Esperé. Pasaron minutos. Luego, horas. Hasta que lo escuché reír desde adentro. «Chavo», susurré con voz temblorosa. El sonido se detuvo. Luego, una voz que no era la suya me respondió. «Aquí no hay ningún chavo, Kiko». Retrocedí, tropezando con una cubeta. Sentí una brisa helada salir del barril, como si respirara. Y entonces, lo vi. Por un segundo, una mano salió de la oscuridad. No era humana. Era larga, grisácea, con dedos finos y uñas que parecían cuchillas. Se movía lento, tanteando el aire, buscando algo. O a alguien. Grité. Corrí hacia mi casa y no salí hasta el día siguiente. Cuando se lo conté a mi mamá, me abofeteó. «Ya basta, Kiko. No inventes esas cosas horribles». Pero cuando intentó abrir la ventana, se detuvo. El barril estaba justo frente a nuestra puerta. Nadie lo había movido. Pero ahí estaba. Esa noche escuché pasos afuera. Lentos. Arrastrados. Y una voz que susurraba. «Ven a jugar, Kiko». La reconocí. Era la del chavo, pero sonaba hueca, como si hablara desde dentro de una cueva. No dormí. A la mañana siguiente, doña Florinda estaba desaparecida. Solo quedábamos yo, el profesor Girafales y el señor Barriga. El profesor intentaba mantener la calma, pero su rostro mostraba miedo. Decía que debíamos avisar a la policía, aunque nadie respondía a las llamadas. El teléfono solo devolvía un zumbido constante, como un suspiro largo. El señor Barriga decidió revisar los cuartos. Fue el último que vi entrar al de don Ramón. Minutos después, escuchamos un golpe seco. Cuando entramos, no había nadie. Solo una mancha negra extendiéndose bajo la cama. El barril, una vez más, había cambiado de lugar. Ahora estaba justo frente a esa puerta. El profesor Girafales y yo intentamos huir, pero la reja principal estaba cerrada con cadenas. No había forma de salir.
Esa noche, el chavo volvió a aparecer. Estaba de pie junto al barril, sucio, con los ojos completamente negros. No quedaba ni un rastro del niño tonto y alegre que conocí. ¿Y qué hiciste, chavo? Le grité. Lo que tenía que hacer. Contestó con calma. El barril me lo pidió. Tenía hambre. El profesor trató de acercarse, intentando razonar con él, pero el chavo giró la cabeza de golpe, de una manera antinatural, como si sus huesos fueran blandos. No hables. Dijo con una voz doble, una de niño y otra más grave, profunda. Tú también serás parte de él. El profesor retrocedió, tropezando con una cubeta. Yo corrí hacia el interior de mi casa, pero no pude cerrar la puerta. El chavo no caminó hacia mí. Se arrastró. Como si fuera una sombra, su cuerpo se estiraba, deslizándose por el suelo, con los ojos brillando en la oscuridad. ¿Por qué haces esto? Grité. Porque ustedes me olvidaron. Susurró. Nadie me quería. Nadie me daba de comer. Pero el barril sí. El barril siempre me escuchó. De pronto, todo el patio se iluminó con una luz rojiza que no venía de ninguna parte. El aire olía a carne quemada. Y escuché voces. Muchas voces, saliendo del barril. Eran las voces de todos. Don Ramón, la Popis, Doña Florinda, el señor Barriga. Todos hablando al mismo tiempo, llorando, riendo, suplicando. El profesor intentó correr, pero el suelo se abrió bajo sus pies. Lo que vi no era tierra. Era una masa negra, líquida, que se movía como si respirara. Lo jaló hacia adentro, y su grito se ahogó entre las voces. Solo quedó el chavo, mirándome. Ya casi termina. Me dijo, sonriendo. Solo falta uno. Yo retrocedí, tropezando, mientras él se acercaba con pasos lentos. En ese momento, algo dentro del barril comenzó a salir. Tentáculos oscuros, viscosos, envueltos en lo que parecían pedazos de ropa. Entre ellos, vi algo que me hizo vomitar. Un ojo humano, abierto, parpadeando. El chavo levantó las manos, y las sombras se detuvieron. Todavía no. Dijo. Él es mi amigo. Me miró con una ternura enferma, y por un segundo vi al niño que conocí. El que reía, el que soñaba con tortas de jamón, el que lloraba cuando lo regañaban. Pero esa imagen se quebró de inmediato. Sus labios se torcieron, y el negro de sus ojos se extendió por toda su cara. El barril dice que me quiere solo para él. Y entonces se metió dentro. Entero. El barril tembló, y luego todo quedó en silencio. No lo volví a ver esa noche. Pero al amanecer, cuando abrí los ojos, el barril estaba frente a mi cama. Y desde adentro, una voz muy suave me dijo. Tu turno, Kiko. Desperté sudando. El sol apenas asomaba sobre las azoteas, y el patio de la vecindad estaba vacío. Todo estaba tan silencioso que hasta el sonido del viento me hacía temblar. Pero no era el viento. Era un murmullo. Una voz que salía del barril. No me atreví a mirar, aunque sabía que estaba ahí. Frente a mi cama. Esperando. Lo que más me aterraba no era el barril en sí, sino que ahora olía distinto. Ya no a madera vieja ni humedad, sino a carne. Un olor caliente, espeso, como si alguien hubiera hervido cuerpos dentro. Me tapé los oídos, pero las voces seguían. Kiko. ¿Por qué huyes? Somos tus amigos. Eran todas las voces mezcladas. La de mi mamá, la de la Popis, la de Don Ramón. Incluso la del profesor. Todas hablaban al mismo tiempo, repitiendo mi nombre una y otra vez, hasta que me levanté de la cama con un grito. El barril seguía en el mismo lugar. Solo que ahora goteaba. De la boca del barril caían gotas espesas, negras, que al tocar el suelo dejaban un rastro de humo. Y el suelo. Estaba latiendo. Sí, latiendo, como si la vecindad tuviera un corazón enorme escondido bajo sus pisos. Salí corriendo de la casa, tropezando con las escaleras. El cielo estaba cubierto por nubes rojas, y el aire pesaba tanto que costaba respirar. Todas las puertas de la vecindad estaban abiertas, pero no había nadie. Solo silencio. Y moscas. Millones de moscas. El barril seguía en el centro del patio. Parecía más grande. Mucho más grande. Antes apenas llegaba a la cintura, pero ahora me llegaba al pecho. Y se movía. Podía ver cómo su superficie se hinchaba y se contraía, respirando. Las tablas de madera se habían transformado en algo más blando, como piel. Y del borde salían dedos.
dedos humanos, clavándose en el suelo para sostenerse. Me quedé paralizado. Quería correr, pero mis piernas no respondían. Entonces lo escuché. El chavo. ¿Por qué te escondes, Kiko? Su voz resonó dentro de mi cabeza, aunque no lo veía por ningún lado. Giré sobre mí mismo, buscando, hasta que comprendí. La voz salía del barril. Ya no soy el chavo. Dijo. Él se fue cuando ustedes me dejaron solo. ¿Qué eres entonces? Pregunté, temblando. Soy lo que queda cuando dejas que la tristeza te coma por dentro. El barril me alimentó. Y ahora tengo hambre. De pronto, el suelo tembló. Las paredes de la vecindad comenzaron a agrietarse, como si algo se moviera debajo. De las grietas empezó a salir una sustancia oscura, viscosa, que trepaba por las paredes y se metía por las ventanas. Donde tocaba, la pintura se derretía como manteca. Y entre ese ruido espeso de carne y madera rompiéndose, escuché un llanto. Venía de uno de los cuartos. Corrí hacia allá, rezando que fuera alguien vivo. Era el profesor Girafales. Estaba tirado en el suelo, pálido, con los ojos hundidos. Me arrodillé a su lado. Profesor, tenemos que salir de aquí. Él apenas podía hablar. El barril. No lo mires. No lo escuches. ¿Qué es eso? ¿Qué está pasando? No es un barril. Tosió, y de su boca salió un hilo negro. Es una boca. Una puerta. Un cuerpo sin dueño que busca llenarse. Intenté levantarlo, pero su piel estaba fría, pegajosa. Vete. Susurró. No dejes que te mire. Entonces escuchamos un crujido. El barril se había abierto. No como si se rompiera, sino como si se estirara. De su interior salió una lengua enorme, oscura, que se arrastró por el suelo buscando algo. Y esa cosa lo encontró. El profesor. Antes de que pudiera moverme, la lengua lo envolvió. Su cuerpo se dobló, se quebró, y fue arrastrado lentamente hacia el interior del barril. Sus gritos se mezclaron con las otras voces, hasta que se apagaron. El barril volvió a cerrarse, emitiendo un sonido húmedo. Después. Silencio. Solo entonces lo vi. Al chavo. Salía del barril como si naciera de nuevo, cubierto de una sustancia negra, con los ojos vacíos. Su cuerpo parecía flotar, y al caminar dejaba huellas ardientes en el suelo. ¿Por qué haces esto? Grité con la garganta rota. Porque ya no hay vuelta atrás. Respondió. El barril no solo me dio comida. Me dio propósito. Ahora soy su voz. Su hijo. Intenté correr hacia la salida, pero la reja ya no estaba. En su lugar había una pared viva, pulsante, con bocas que se abrían y cerraban, susurrando. Cada boca tenía una cara conocida. La de doña Florinda, la de don Ramón, la de mi madre. Me arrojé al suelo, llorando, mientras el chavo se acercaba. Su sombra se extendía hasta cubrirme. No tengas miedo, Kiko. Dijo con una voz que ya no era suya. Tú siempre quisiste tenerlo todo. Ahora podrás tener lo único que realmente importa. Silencio. Me tomó del cuello con una fuerza inhumana. Sentí sus dedos clavarse en mi piel, fríos y duros. Pero no me mató. Solo me acercó al barril, tan cerca que pude ver lo que había dentro. No era oscuridad. Era un abismo de carne. Y dentro, podía ver rostros flotando. Todos los que habían desaparecido estaban ahí, deformes, moviéndose en un océano de sangre y madera. Y en el fondo. Algo se movía. Gigante. Respirando. Él te quiere conocer. Susurró el chavo. Dice que siempre le caíste bien. El barril empezó a abrirse más y más, hasta que sentí que todo el aire del mundo se estaba yendo hacia su interior. El viento me arrastraba. Cerré los ojos, gritando su nombre. Chavo. Por favor. Por un momento, escuché su voz real, la de antes. Perdóname, Kiko. Ya no puedo detenerlo. Y luego. Todo fue oscuridad. Desperté con un sabor metálico en la boca. No sabía si había pasado una noche o una eternidad. Cuando abrí los ojos, no había cielo. Solo una oscuridad rojiza que se movía, respiraba, y goteaba sangre desde arriba, como si el cielo fuera una herida abierta. Me levanté con dificultad. Estaba descalzo, y el suelo. Latía. Era carne. Carne tibia y húmeda que se estiraba bajo mis pies, cubierta de venas palpitantes que se extendían hasta perderse en la distancia. Y ahí estaba la vecindad.
O algo que pretendía ser la vecindad. Las casas seguían en su sitio, pero ya no eran de ladrillo ni madera. Eran cuerpos. Cada pared tenía piel, y de sus grietas asomaban ojos que se abrían y cerraban lentamente, observándome. Las puertas eran bocas que respiraban, y las ventanas parpadeaban. Sabía dónde estaba. Dentro del barril. El aire era pesado, espeso, y olía a sangre vieja. De vez en cuando, escuchaba risas lejanas, como si los ecos del pasado todavía flotaran allí dentro. Chavo. Susurré. ¿Dónde estás? Nadie respondió. Solo un ruido húmedo, constante, como algo masticando en la distancia. Caminé por lo que alguna vez fue el patio. El suelo se abría a cada paso, dejando escapar susurros. Y entre esos susurros reconocí voces conocidas. Kiko, ¿por qué nos dejaste solos? Nos reímos de ti. ¿Recuerdas? Ahora ríete tú. Eran todos. Mi madre, don Ramón, la Popis, el señor Barriga. Sus voces salían de las paredes, de los techos, de los charcos. Y cada vez que las escuchaba, algo dentro de mí se rompía un poco más. En medio del patio vi el barril. El mismo de siempre, pero enorme, gigantesco. Tan grande que tocaba el techo sangrante del cielo. Su superficie ya no era de madera, sino de carne retorcida, cubierta de bocas y manos que se movían buscando algo que agarrar. De pronto, el aire cambió. Una brisa fría recorrió el lugar, y escuché un llanto. Era la voz del chavo. Tengo hambre. Giré en círculos, buscando de dónde venía. Hasta que lo vi. El chavo estaba sentado sobre el suelo, cubierto por una capa de piel. Sus ojos eran blancos, sin pupilas, y su cuerpo parecía deformado, como si algo desde dentro tratara de salir. Sonreía. ¿Qué hiciste conmigo, chavo? Pregunté. Él ladeó la cabeza, como si no entendiera la pregunta. Yo no hice nada. Todo esto siempre estuvo aquí. ¿Qué dices? La vecindad siempre fue su cuerpo. Nosotros solo vivíamos encima, alimentándolo. Pero ustedes dejaron de reír. Y él despertó. Él. Murmuré. El barril. Dijo con voz hueca. O lo que vive dentro de él. Lo llaman de muchas formas. Algunos dicen que es hambre. Otros, soledad. Yo solo sé que escucha. Las bocas en las paredes comenzaron a reír. Esa risa me hizo sangrar los oídos. Era como si miles de voces gritaran dentro de mi cabeza al mismo tiempo. Haz que se detengan. Grité. El chavo levantó la vista. No puedo. Ya son parte de él. Tú también lo serás. No. Retrocedí, tropezando con una de las venas del suelo. El chavo se levantó. Sus brazos se estiraron, más largos de lo normal, y de su piel salían filamentos oscuros que se retorcían como raíces. No te resistas, Kiko. Afuera ya no hay nada. La vecindad es lo único que queda. Aquí no hay dolor. Solo silencio. Tú mataste a todos. No. Ellos se ofrecieron. El barril prometió que ya nadie me golpearía, que ya no tendría hambre. Que todos seríamos uno solo. Y cumplió su palabra. Intenté correr, pero el suelo se pegaba a mis pies. Las paredes se cerraban. El aire se volvía espeso, difícil de respirar. Las voces aumentaban, repitiendo mi nombre, una y otra vez, hasta que sentí que mi mente se rompía. Entonces la vi. Una puerta. No era una boca, ni un ojo. Era una puerta real, vieja, de madera. Corrí hacia ella con todas mis fuerzas. La abrí. Y me encontré afuera. O eso creí. El cielo era negro. Las calles vacías. Pero al mirar atrás, la vecindad seguía ahí, completa, como si nada hubiera pasado. No había carne, ni ojos, ni sangre. Todo parecía normal. Lloré. Reí. Creí haber despertado. ¿Crees que saliste? Dijo una voz a mis espaldas. El chavo estaba ahí, de pie en el centro del patio. Su ropa estaba limpia, su gorro verde en su lugar, su cara sonriente, igual que siempre. Pero sus ojos seguían siendo blancos. No te vayas todavía, Kiko. Dijo suavemente. El barril quiere despedirse. Volteé hacia el barril. Era pequeño de nuevo. Inofensivo. Pero dentro se escuchaba algo moverse, algo pesado. Me acerqué, sin saber por qué. Tal vez quería entender. Tal vez quería que todo terminara. Me incliné. Y dentro.
Me vi a mí mismo. Mi propio rostro, pálido, con los ojos vacíos, observándome desde la oscuridad. Intenté gritar, pero del barril salió una mano idéntica a la mía y me sujetó del cuello. El chavo se acercó lentamente. ¿Ves?, susurró. Ya estabas aquí desde el principio. Nunca saliste del barril, Kiko. Nadie sale. Todo se volvió negro. El sonido del viento se mezcló con risas distantes, y una última voz me habló al oído, fría y susurrante. Bienvenido a casa. El sonido fue lo primero que escuché. Esa melodía conocida del silbido del viento entre los pasillos, el golpe metálico del cubo de agua de Doña Florinda, el ladrido lejano de un perro. Abrí los ojos. Y la vecindad estaba otra vez allí. Todo igual. El sol brillaba, los colores eran vivos, los ladrillos tenían ese tono anaranjado de siempre. Era como si nada hubiera pasado. Como si las noches de carne, sangre y susurros hubieran sido solo un sueño. Por un momento quise creerlo. Pero entonces vi el barril. En el mismo lugar. Brillando bajo la luz. Esperando. El chavo salió corriendo de su barril, riendo, igual que antes. Kiko. Gritó. Vamos a jugar. Me quedé helado. Su sonrisa era perfecta. Sus ojos, normales. Pero había algo. Falto de ritmo en sus movimientos. Como si el mundo entero fuera una grabación mal editada. ¿Qué pasa, Kiko?, dijo riendo. ¿Te comieron la lengua? Tragué saliva. Todo mi cuerpo temblaba. ¿Tú estás bien? ¿Por qué no habría de estarlo?, respondió, inclinando la cabeza. Nadie ha desaparecido. Mira, ahí está Doña Florinda, Don Ramón, el profesor. Todos. Y tenía razón. Uno por uno fueron saliendo. Doña Florinda regañando, el profesor con su ramo de flores, el señor Barriga con su libreta de cobros. Todo idéntico. Demasiado idéntico. Los gestos, las palabras, las risas. Todo se repetía, palabra por palabra, como si la escena ya hubiera ocurrido antes. Entonces lo recordé. Sí había ocurrido antes. Era el mismo día. El mismo en que todo comenzó. La pelota rodando hasta el barril. El chavo deteniéndome. Su frase exacta. No la toques, Kiko. Está hablando. Y cuando lo dijo, su sonrisa se torció. Apenas por un instante, como un fallo en una película vieja. Pero lo suficiente para que sintiera el vértigo de saber que estaba atrapado. No. Susurré. No otra vez. El cielo se nubló de inmediato. Las risas se detuvieron. Todos los vecinos se quedaron quietos, congelados en medio del patio, mirando hacia el mismo punto. El barril. El chavo se giró hacia mí. Su rostro empezó a descomponerse, como si la piel se derritiera. De sus mejillas cayeron trozos que se pegaron al suelo, burbujeando. Y desde dentro, algo respiraba. Dijiste que querías jugar, Kiko. Susurró, con voz doble. El juego nunca termina. Los demás vecinos comenzaron a moverse, pero no caminaban. Se arrastraban. Sus cuerpos se torcían, chocando unos con otros, fusionándose en una masa que avanzaba lentamente hacia mí. Los ojos de Doña Florinda sangraban. Del pecho de Don Ramón salía un brazo que no era suyo. El profesor Girafales repetía una y otra vez, en bucle, muy buenas tardes, Doña Florinda. Muy buenas tardes. El barril se abrió, y una luz rojiza cubrió todo. Esa luz no iluminaba. Devoraba. Las sombras no desaparecían. Se volvían más densas, más reales. Corrí. No sabía a dónde, solo corrí. Las escaleras se estiraban infinitas, los pasillos se repetían, y cada puerta que abría me devolvía al mismo patio. No había salida. Solo el barril, siempre en el centro, girando sobre sí mismo como un corazón latiendo. Y las voces. Las malditas voces. Qué bonito vecindad. Qué bonita vecindad. Es la vecindad del chavo. Pero sonaban distorsionadas, como si las cantaran desde adentro de una cueva. Y entre los versos, una frase nueva. Y tú nunca te irás. Me tapé los oídos, gritando. El sonido no se detenía. Las paredes se derretían, revelando músculos y huesos debajo del yeso. El cielo se desgarró, y a través de la grieta pude ver algo moverse. Algo gigantesco, con ojos que ardían como brasas. Cada vez que respiraba, la vecindad entera vibraba. Entonces lo comprendí. No estaba soñando.
No estaba atrapado. Yo era parte del barril. Desde que me arrastró hacia adentro, no existía una fuera. El ciclo solo era el cuerpo digiriéndose a sí mismo. Y yo era una de sus memorias, repitiéndose sin fin. El chavo se acercó, caminando sobre las paredes como si no existiera gravedad. Su cuerpo era un amasijo de carne y madera, pero su rostro, aunque deformado, seguía sonriendo. Ya casi terminas de entenderlo, dijo, tocándome la frente. Somos recuerdos. Somos lo que quedó cuando el hambre terminó. ¿Por qué sigues haciendo esto?, pregunté, sollozando. Porque el barril me necesita. Sin mí, no habría juegos. Sin juegos, no habría risas. Y sin risas, él duerme. Y cuando duerme, el mundo muere. Entonces déjalo dormir. Grité. No puedo. Susurró, mirándome con compasión enfermiza. Si él duerme, todos desaparecemos. Incluso tú. El suelo comenzó a desmoronarse. Bajo mis pies se abría un vacío oscuro, infinito. Dentro, escuchaba el eco de todas las risas del mundo, mezcladas con gritos, llantos, susurros de miles de voces pidiendo que el juego nunca acabe. El chavo extendió su mano. Ven, Kiko. No tengas miedo. Juguemos una vez más. No sé por qué lo hice. Tal vez por resignación. Tal vez porque, en el fondo, parte de mí quería volver a los días en que todo era más simple. Cuando el mayor problema era un balonazo en la cara o una torta de jamón. Tomé su mano. De inmediato, todo el mundo se partió en dos. Vi mi cuerpo deshacerse, mi piel evaporarse, y solo quedó mi voz. Flotando. Y entonces lo escuché decir, con esa inocencia perdida. Fue sin querer queriendo. El barril se cerró. La vecindad volvió a empezar. Y una nueva risa se sumó al eco. La mía. No hay tiempo aquí. No hay días ni noches, solo una eternidad hecha de risas que no terminan. He perdido la cuenta de cuántas veces todo ha vuelto a empezar. El mismo sol, la misma pelota, las mismas voces repitiendo sus líneas perfectas, como si la vida entera fuera un guión que ya no tiene director. Y siempre, en el centro, él. El chavo. Inmutable. Eterno. Riendo. Yo ya no soy el mismo. Mi piel se cae a pedazos. A veces mi voz sale de otras bocas que no son mías. Pero recuerdo. Recuerdo lo que dijo. El barril necesita las risas. Y por eso sigo aquí. Porque todavía me río. Aunque no quiera. Aunque me duela. Cada vez que cierro los ojos veo al barril desde adentro. Lo veo palpitar como un corazón que no descansa, y en sus latidos escucho los ecos de todas las risas del mundo, de todos los niños que alguna vez vieron a un pobre en su pantalla y pensaron. Pobrecito, pero qué gracioso. Y entiendo. El barril nunca fue solo un objeto. Es una memoria colectiva, una grieta abierta en la risa humana, un pozo donde todo lo que reímos con crueldad va a pudrirse. El chavo no lo creó. Nosotros lo alimentamos. Cuando lo comprendí, lloré. Pero el llanto también lo alimenta. Todo lo hace. Y ahora sé lo que debo hacer. El ciclo comenzó otra vez. El sol brillaba, la pelota rodaba, y el chavo se reía. Yo lo vi salir del barril, con su sonrisa perfecta y esa inocencia fingida. Por un instante, casi lo amé. Casi olvidé lo que era. Pero ya no podía permitirlo. Oye, chavo. Dije con voz tranquila. ¿Quieres jugar algo nuevo? Él me miró curioso. ¿Nuevo? ¿Qué juego es ese? Uno donde por fin descansamos. Su sonrisa vaciló. Eso no suena divertido. No, chavo. No lo es. Me acerqué. Cada paso que daba hacía vibrar la vecindad entera. Las paredes respiraban. Las bocas en el suelo susurraban mi nombre. El barril tembló, como si supiera lo que estaba a punto de pasar. Y de su interior salieron miles de risas entrelazadas, desesperadas, pidiendo que no lo hiciera. Pero ya era tarde. ¿Por qué estás llorando, Kiko?, preguntó el chavo. Porque esto también me duele. Le respondí. Lo abracé. Por primera vez en toda esta pesadilla, lo abracé de verdad. Sentí su cuerpo temblar, su respiración acelerada. Por un instante creí que era otra vez mi amigo. Y entonces susurré al oído. Ya no hay nadie para reírse, chavo. Ya nadie te está mirando. Su cuerpo se endureció. Los ojos se le abrieron por completo, y del fondo de su garganta salió un chillido que no era humano.
El cielo se partió en dos, la vecindad rugió como una bestia. El barril se abrió de par en par, mostrando su interior infinito. Dentro, las caras de todos, mi madre, don Ramón, la Popis, todos, gritaban de dolor. No. Gritó el chavo. Sin mí no hay juego. Sin mí no hay mundo. Y por primera vez, dejé de tener miedo. Metí las manos en su pecho. No sé de dónde saqué la fuerza. Pero las risas se apagaron una a una. Sentí su corazón palpitar entre mis dedos, hecho de madera, de risas, de llantos, de vacío. Y lo apreté. El barril se estremeció. De su interior brotó una luz blanca que lo devoró todo. El cielo, las paredes, las voces. El tiempo mismo se disolvió como pintura en el agua. El chavo me miró una última vez. Sus ojos volvieron a ser los de un niño. Y me dijo con una voz temblorosa, sincera. Gracias, Kiko. Tenía mucho sueño. Luego desapareció. Y el barril se deshizo. Desperté sobre el suelo frío. El cielo era gris. Las paredes estaban cubiertas de polvo, sin color. La vecindad estaba vacía. Solo quedaba silencio. Me levanté, tambaleándome. No había nadie. Ni risas, ni pasos, ni voces. Solo el eco de un mundo que alguna vez fue feliz. Caminé hasta el centro del patio. Allí, donde siempre estuvo el barril, quedaba un agujero redondo, profundo, del que salía un leve suspiro. Como si aún respirara. Me asomé. No había oscuridad, solo un reflejo. Y dentro de ese reflejo vi mi rostro. Sonreía. Fue sin querer queriendo. Susurró mi eco. Retrocedí, horrorizado. Pero entonces el viento sopló, y una carcajada lejana viajó por el aire, suave, casi inocente. No supe de dónde venía. Tal vez de algún televisor encendido. Tal vez del fondo del agujero. Y entendí que el juego nunca termina del todo. Solo duerme. Mientras haya alguien que ría del dolor ajeno, mientras un niño pobre en una pantalla haga reír a un mundo entero, el barril encontrará su alimento. El silencio duró apenas un instante. Luego, en alguna parte de la vecindad vacía, se escuchó el eco inconfundible de una voz. Se me chispoteó. Y el viento volvió a reír. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que algo.